Виридаз малум тирвал, алай вахтунда райондин сергьятда чи хуьрера аваданламишунин варз, месячник благоустройства кьиле физва. И вацра чи хуьрерин куьчеяр, рекьер ва майданар къайдадиз гъизва, зирзибилдикай азадзава, михьивилин серенжемар тухузва, тар, къелем, кул-кус акӀурунин кӀвалахар тамамарзава. Къе чи съёмочный группади месячникдин бинедаллаз ЦӀийи Макьарал ва Герейхановский хуьруьн поселениеда тухванвай кӀвалахрихъ галаз танишарда. Чаз акурвал, ЦӀийи Макьарал и вацран къене къелемар, кул-кус цунин карда виле акьадай хьтин кӀвалах тухванва. Хуьруьн поселениедин кьил Асамудин Къазиагьмедова лагьайвал, и вацра михьивилин серенжемрихъ галаз 100-лай виниз цӀийиз къелемар цанва. Кьурай тарар акъудна, цӀийи къелемар акӀурна. Чунни шагьидар хьайивал, хуьр аваданламишун, хуьруьн юкьвалай обелискдинни мини-футболдин поледин патав гвай паркуна кьурай тарар акъудна, туядин къелемар цунилай башламишна. Идахъ галаз сад хьиз, школадин рекьени авай кьурай тарар дегишар хъувуна. Хуьруьз къвезвай федеральный рекьин къерехда вилик йисара цанвай соснайрин патав мад са жерге тарарин къелемар акӀурнава ва алай вахтундани шегьрерикьин къерех аваданламишунин ва тар-къелем акӀурунин кӀвалахар давам хъжезва. Герейхановский хуьруьн поселениедани кьиле жегьил кавха Руслан Алдыров аваз аваданламишунин кӀвалахар гъилик кьунва. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва Герейханован хуьруьн центрдиз, паркуниз хуьруьн юкьвалай. Ина кӀвалах ийизва хуьруьн кавхадин эрчӀи гъил лагьайтӀа жеда, и месэлаяр вилик тухузва, Магьмудов Магьмудахъ галаз чун таниш жез квез. Салам алейкум. Алейкум салам. Магьмуд стха, эхиримжи вацра районда аваданламишунин кӀвалахар тухузва. Куьнни и кӀвалахрикай къерех хьанач, куьн гьа кӀвалахрин активный иштиракчи, куьне вуч авунва? Чна и Герейханован совхоздин и паркуниз около са 70 къелем яна. Гьеле са 52 инал алама исятда. Ахпа инриз ядни гана кӀанда и йикъар, ибур после абуру ядни гун хъийида ибуруз, арадиз акъудда, ахпа чи Герейхановский советдин чан сера гьадани совхоздин и кьилай вини кьиле кьван тротуарни ийизва, гьана къелемар цан хъийида гьана и жемятдиз лагьанвайди я, ийидани гьа кӀвалахарни чи. Куьне и паркуна къелемар акӀурна куьтягьнавани? Ваъ, ваъ, куьтягьнавач, са 50 штук амаз, ма гьабур къе Аллагьди сагъ хъийгъа, къе цан хъийида абур, пока кьисмет кьадар хьайитӀа иниз яд хъийида. Куьне ийизвай кӀвалах хуьруьн агьалийри гьикӀ кьабулзава, вири рази яни гьа кӀвалахдал, чпи пай кутазвани? Бязибуру чпи куьмек гузвайбурни ава, тахьайтӀа ибур вири зи гъилелай физвайди я ибур вири. Акур-акурзавай, чухсагъул, Магьмуд, ваз чухсагъул, вуч тахьана хьиз ийизвайди я, и кӀвалахар ийидай хьтин амач, чухсагъул. Бязи гадайри къвез куьмек гудани, арабир чкадибуру къведа, амида, хъсан жеда. Чнани квез чухсагъул лугьузва, чна и кӀвалахдал гуьзчивал тухуз, вучиз лагьайтӀа и парк райондин чӀехи паркарикай, ихьтин райондин къамат къалурзавай пипӀерикай сад я, чнани и кӀвалахдал гуьзчивал тухуда. Квез сагъвилер гуй. Чухсагъул, Аллагь рази хьуй, чухсагъул. Чна куь фикирдиз мад са хуьруьн агьали гъизва. Куь тӀвар? Селимхан. Селимхан стха, хуьре аваданламишунин кӀвалахар, хуьруьн гьал-агьвал гьикӀ я, чи халкьди и михьивилер, рехъ-хвел туькӀуьрун гьикӀ кьабулзава, гьабурун иштираквал и кӀвалахда гьикӀ ава? Иштираквал и хуьруьн гьавалай и хъсанзавач. Мун хъсанзавач лагьайла, Совет Союз амайла хьиз, ахьтин я законар амач, я къанунар амач, я килигдай кас амач. Примерно Совет Союз авай вядеди Анварбег муаллим совет тир вядеди, гьам кӀвале-кӀвале, кӀвале-кӀвале къекъведай тир. Ни туалет гьинал ала, ни кӀвализ яд гъанва, а яд гьикӀ ишлемишзава лугьуз хтӀамдай тир, къекъведай тир, гьа хуьр тирвалди. Алай вахт исятда распущенный я. За гила и кас хьана лагьана затӀ туш, им жедалдини, короче, союз чкӀайла кьулухъди, ну, распущенный хьана, мад тӀимил кьван. Инсанриз кичӀевал амач, регъуьвал амач, ихьтин михьивал амач. ГьакӀ акатай чкадал гадарзава. Исятда тухузвай кӀвалахар, ну, слабые. Ма гила районда авайдини гъиле кьунва михьивилер, къайдаяр, ибур тухуз гъиле кьунва. Ну, иншаллагь, белки жен чаз мад акван гьахьтин михьивилер, гьахьтин къайдаяр акван хьи. И ам аку беседка, има еке я. Ина къвезвайди вини кьиле са 10 кас я ман. За лугьузва, им юкьвал атӀана, чаз ина ожидалка алаз, сифтени-сифте ожидалка хуьре кӀанзавайди. Гьуьрметлу тамашачияр, аваданламишунин варз Герейханован хуьруьн поселениеда гьикӀ кьиле физватӀа, чна тӀалабзава акъвазун хуьруьн поселениедин кьил Алдыров Русланавай. Руслан стха, куь хуьруьн поселениедик пуд хуьр акатзава. КӀвалахар тухузвайди чаз аквазва, исятдани кӀвалахар худда кьиле физва. Вуч авунва ва мад вуч куь планрик кума? Чухсагъул, Низамудин халу. Чи планра ава, в первую очередь, ине чаз, Нариман Шамсудиновича лагьай хьиз, озеленение къерехар ийиз, ине исятда чна и тротуардин кӀвалах ийиз кӀанзава, куьтягьиз кӀанзава, 400 метрдилай виниз тротуар рехи чна исятда гравирование. Ахпа гьадалай гъейри и тракторди исятда ийида фурарни, гьана агъуз и къелемар цадайвал. Чна гьисабна ва машмашри багдал кьван почти что 90 къелем кӀанзава. Гьам гьар са къелем агални авун кӀанзава. Аллагьди сагъ гайи, чна гьа кӀвалахни кьиле акъудда. Вучиз лагьайтӀа за лагьай тир, чна машмашри багдани кутаз алахъда. Но в первую очередь инал тротуар кӀанда, вучиз лагьайтӀа ина къарадай тӀуз физва чи аялар школадиз. Инал са кас рагьметдиз фейила, гьам тухудални мит, ина къарарай тӀуз трассадилай физ жезва. Са шумуд сефер ина аварияр хьайиди, ина инсанарни яна рагьметдиз фейибур хьанвайди я. Ина физва трассадилай тӀуз, скоростьдал физвай машинар авайди я. Ина ава 400 метрдилай виниз чна исятда гравирование авуна. Ахпа пешеходный переходни чна ийида анал, чтобы переходиться жедайвал трассадин гъваш патаз фидайвал аялар чпи секиндиз, школадиз. Ахпа паркун къене чна яна къелемар, квез акуна, снимать авуна куьне чкаяр. Гьанани 70 къелем яна чна гьаниз. Гьихьтин къелемар яна? Гьаниз чна цӀуьлуь тарар цана гьана, плакучий ива. Ахпа чна гьана вишни, дикий вишнияр цазва, дикий алучаяр, машмашар, дикияр. Къацу жедал, аваданламишдал гьа чка. Гьар шей ихьтин хъсандиз иердиказ аквадайвал. Ахпа планра ава гьанал, не, гьанал вилик ацукьзавай чка, ам иски хьана, и инсанар, гьуьрметлу чи аксакалар кӀватӀзавай чка. Гьа чкани чна туькӀуьр хъийида, ахпа планра ава гьана вилик остановкани ийиз. Вучиз лагьайтӀа марфадик инсанар акъвазиздайвал, ана раньше алай тир остановка, амма амач уже гьанал. Аллагьди сагъвал гайитӀа, гьана хъийида чна остановкани, инсанар кӀватӀдайвал марфадик, живедик акъваздайвал гьанал. Амма куь муькуь отделенийра, кьвед лагьай отделенида ЦӀийи Мамрачрин хуьре вучар авунва ва гьана гьихьтин кӀвалахар физва? Мамрач хуьре чна цӀийи, им вообще садрани тахьай кӀвалах я, чна полностью хуьр гравировать авуна. Са шумуд сефер гьанал атана телевидение сниматьни авурди я, инсанар лап рази я. Ихьтин тахьайтӀа къарадай тӀуз я машинар физ жезвачир, чухсагъул лугьуз кӀанзава чи районный глава администрации чаз куьмек гайи, Нариман Шамсудиновичаз, который гьамиша чаз поддержка гузвайди я. Любой вопрос патахъай вичивай жезвай возможность чаз ваъ лугьузвай туш садрани. За еке чухсагъул лугьуз кӀанзава гьадаз. Гьа и кӀвалахдини гравирование патахъай лагьанмаз, сразу лагьана, Руслан, халкьдиз гьикӀ кӀанзаватӀа гьакӀ ая. Кьвед лагьай отделениеди чна гравирование тухудай арада Мамрачда чна гьанал КамАЗар тухуз, гьанизни са 30 машин граверни вегьей чна гьаниз. Винелай физвай канал, гъана кхьей техника, гьа къубуярни мих авурди чна кьве сеферда. Аллагьди сагъвал гайитӀа, возможностар хьайила чна гьа кӀвалах хуьруьзни хъсан внимание гуда. Ахпа и стадион алай чкада, и второй отделениеда гьанизни къерехрай тӀуз, гьанизни чаз планра ава къелемар ягъиз. Совместно школадихъ галазни, директор школы Молодой муаллимдиз, гьана хъсан муаллим авайди, физкультураяр гузвайди, гьадахъ галазни куьмекдалди чна санал ийида гьа кӀвалахар. Руслан стха, чи жемятди, хуьруьн жемятди гьикӀ кьабулзава куьне ийизвай кӀвалахар? Гьабуру чпи разивал, чпи куьмек гузвани? Чи халкь хуьруьнбур, заз гзаф, чи хуьруьн халкь гзаф кӀандайди я, куьмекни гьабуру чпивай жедайди гузвайди я. Единственное, заз са просьба ава чи гьуьрметлу хуьруьнвийриз, агьалийриз лугьуз кӀанзава, ма чи хуьре мусоровозни къвезвайди я. 12 рейс жезвайди вацра. Чна хьиз 5 манат абурувай къачузвай хьиз, са хуьрени къачузвай туш абурувай, авачни. Ну, гьамани гун тийизвайбурни авач, чна гьа кӀвалахни лугьузвач. Единственная просьба, гадар тавурай мусорка маса чкайриз. КӀвалин вилик атана сигналар ягъиз, варар гатаз, машинди мусорка къачузвайди я. Очень еке просьба ава, тухуз гуьнериз гадар тавурай. Мад заз основной гьа кӀвалах кӀанзава, икӀ куьмек гузвайди халкь гьарда вичивай жеда. Гьарда вичин малар жезмай кьван акъуд тавурай, иесивал авурай, лугьузвайди гьабуруз. Аллагьди гатфарихъ чна чарасуз уже нехирдик кутадайди я. ЭкъечӀиз, тахьайтӀа уже штрафар алкӀуриз, по-другому заз выход аквазвач. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи передача чна гьазурнавай тир хуьрер аваданламишзавай чкайра, къе чун хьана ЦӀийи Макьарин ва Герейханован хуьрера. Квез аквазвайвал, аваданламишунин кӀвалахар хуьрера давам жезва ва кьилени физва.